Июнь айдаң сығара республикада саннығ телевидение прай орыннарда тоғынып пастир. Аның хоостыра приставка чох телевизорлар программаларны кӧзітпин сығарлар. Анзын азынадох сизініп, Хакасияның чонға полысчаң министерствозы Илбек Адалығ чааның араласчыларына наа приставкалар сыйлап сыхты. Иди оларның тоғынҷылары Асхыс аймааның Пирік Чӱл аалдағы изен-хазых ветераннарына пу наада чапсых сыйыхтар ит пиргеннер. Пістің пу ікі участник, оларның цифровой приставкалары чоғыл, а 3 июньнең сығара аналоговый телевидение полбас, аннаңар олар даа кӧрзіннер тіп, аннаңар оларға андағ сыйых сыйлап пиргеннер. А піс хада килчебіс, хада чӧрчебіс, а пасхаларның, пістің прайларның пар приставкалар. Пу Пирік Чӱлдағыларның ікі участниктің чоғыл. Сыйыхха турысхан ветераннарның санында тізең Степан Данилович Соковцевнең Роман Ильич Песегов пол парғаннар. Степан Данилович часхыда 95 чазын толдыр салған. Ол чаа тузында армияда хадағҷы службазын ирткен. Чарым чуртазын шахтёр тоғызында істенген кізіні хонҷых Кемерово облазындағы складтарны хадарарға турғысханнар. Пу акцияның тоозылбас, піс тігі чылға тимненчебіс, аннаңар прай кем пістің халғаннар, ветераннар, тіріг халғаннар, оларға сағыс пирчебіс, аннаңар кӧрчебіс, хайди чуртапчалар олар, анаң социальный работниктер киректер оларға, прай социальный работниктерді пирчебіс, аннаңар прай олар асхынах халғаннар пістің. Пістің Асхыс аймағында читі ле ветеран халған, а кем чаада араласханнар, именно воевать полғаннар кемнер. Оларның тӧрт ле кізі пістің. Паза пасха ветераннар, олар чаада служить полғаннар, чаа тустарында. Ол охранять полғаннар заводтарда, всякий пороховой нимелер, складтарда. Роман Ильич Песегов кӱскіде 92 чазын толдырар. Ағаа ідӧк чаа тузында хазна істіндегі амыр чуртасты хадарарға киліскен. Саннығ приставка улуғ частығ кізее тузында сыйлалған. Ветеранның сӧбірезі ам даа аналоговый телевидениенең тузаланча. Чонға полысчаң министерствоның сыйы тізең республикадағы 17 чаа араласчызына читірілер. Тиксі Хакас чирінде изен-хазых сағам 125 ветеран саналча. Пӱӱнгі чӧрім Илбек Чиңістің 75 чазына чарылча, хайзы хазнада килер чылда алғым таныхталар.